Bwskangni chongbarino naharwi juda juda thwngrwng bodol hai kheno Tipra Motha adongrokbo achugwi tongliya, kami kami thanglaiwi Bubagrani kokma kokthai pirlaiwi tonglaimani mangpili kase phaikha. Tini tang salo 38 Julaibari block bai khopjak Kolsimuk Joy Kumar Rwachapara o Bubagrani thansani marini kok pirlaikha. O kok pirlaimani bisingtwi Tiprasa amchaio kwbangma jwngjal wngwi tongmarok kok ase phaikha. Hasteo le kwbangma kwchak kuphur hwnwi hapang khaui phai phano se swlaijakya kho. Obo nugwi Tipra Motha adongrok tabukni hapangno jolimung phunukha. Teibo kok rwkha 2023 chongbari o Tipra Motha hapang khaui phaikhe joto Tiprasa amchaiono jwngjalrokno sokomorwi rinai hwnwi sakha. Tini o kamini kok pirlaimani bisingtwi juda juda bodol yakarwi 20 nukhungni khorok bachi voters Tipra Motha o yapri seka. O pandao phai manjak phaikha 38 Julaibari Tipra Motha Block Committee Vice President Udoy Manik Tripura, YTF President Mahi Charan Tripura tei TWF Central GS Energy Devi Tripura, Korbuk Political District TWF Secretary Korbi Debbarma akosong. Tini chwng door to door khaimani belaino ang kha khlaio. Chini o 38 constitution Julaibari o belaino samung agokjak hinwi ang nukha. Motamuti no samung successful no pass khainai hinwi ang kha khaio. 38 Julaibari ongo constitution o. Aswkno hambai. Tei lukurok bai malaiwi lukurok tamorok norokno support khlainai de hinwi sakha na tamo? Lukurok bai malaikha, chwng jara chini Tipra Mothano support khaiyarok bai chwng thangwi malaimani. Borok jotono support khai tongo. Sai rohoro borok, ta uanadi chwng khuk bai simiya, chwng kha baino hamjago. Tamoni hinkhe o tabuk je Tipra Motha hinwi khai tongmani, omo hani bagwi, dophani bagwi se, chini Tiprasani bagwi samung se. Aboni bagwi chwngbo support khaio hinwi borok, norok ta uanadi, chwngno bisas khlaidi, chwng oro support tongo hinwi borok kok kwcharwi rohorkha. Borok Bubagrano support khainani tai dophani bagwi samung khainani chwng tangwi tukjak thai. MLA tongtwtwi se omo hai khe phainai bororok se yakarwi phaio hinkhe chwng nwng hai ang hai borok kunu bepar ya. Chwng taibo chini nok hukni samung humung khibiwi chwng taibo dophani bagwi bwskango kaham khe yapri sewi chwng dophani bagwi samung khlai mano hinwi ang kha khaio. Aboni bagwi ang koina muchungo haste gwnangwi chini Tiprasa tongnairokno jara tak phano podni bagwi ba kisa misa pocket o dawi gorom khainani rang puisani bagwi achukthaini bagwi dophano ta phalsidi, achukthaini bagwi dophano ta swkaksidi, rang puisani bagwi dophano oroi poroi ta khaisidi, ang sana muchungo. Aboni bagwi phaidi o 2023 chwng tai jora kwrwi kha, o ek mas se, o ek mas ni bisingo jotono thansani mario phaidi, Bubagrano logi rw phaidi hinwi ang jotono kobokjao. Kha bai khuk bai ang koio. Aboni bagwi ang sana muchungo chini Bubagra tini mukti khiklai chini bagwi, hani bagwi, dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi se tini chobao ongkhorwi mano hinkhe chwngbo ongkhorwi mano, chwng Bubagrano support khainai, Bubagrano chwng ukolok twi phan rwnai hinwi chwng ongkhorwi mano hinwi ang kha khaio. Aboni bagwi phaibaidi chini takhuk tai bukhuk jotono ang koio, aswkno wngsitun, hambai. Borok narwkya. Hinkhe bahai khe chwng bwskango borokno bisas khaiwi chwng borokno haino hai vote rwui borokno chwng mukhyamantri charwi manai ba borokno kwplai khai chwng kuchugo tisai manai. Aboni bagwi ang borokno bisas khai manliya je Janata Party rokno, sabke saath sabke bikas hinmani sabke saath kwrwi borok jotoni bisasno swbaima se kwlai sio. Aswkno hambai. Sinimung? Ani sinimung Tipra Motha TWF Central Secretary Energy Devi Tripura. Norok to tini je kami kami thangwi awaimungni bisingtwi nukha je kwbangma Tiprasarok tabukbo jwngjal ba hapang phaio kwchak kwcham hwnwi haiphano o Tiprasarokni je tali khalai salaiya kho abono nwng nugwi tamo tamo kok kwcharnai muchungo je tabukni hapangrokno? Ang abono kok kwcharna muchungo jara sabke saath sabke bikas hinwi je sawi tongmani 2018 ni simi ba kokbo rwkha 2018 o, 2018 o emon je kok rwkha chini Tiprasa rokno BJP ni leader rok. Chwng sorkar phaimani pore o gore gore chakri rwnai, rega mujri 340 taka rwnai, buri bata, bura bata 2000 khe rwnai, omo hai kok rwmani. Phiyaba ekta phano nukjaya kho. Miss call rwkhai chakri rwnai, abo bo kwrwi. Hinkhe bo jagao, bo jagao bo bosoro ba bo jagao nuk ba, ba khna ba miss call rwkhe nogo nogo chakri manai hinwi. Abo ta pura chwrairok thwngma hai. Hinkhe sana muchungo nwng vote kaisa nanani bagwi Tiprasa ba munusurokno ta thokok di. Nwng kok kubui bai khe nwng vote paina, vote nanani khlai di. Nwng montri chanani thik ase, MP chanani thik ase, EM nwng CM, nwng mukhyamantri chanani phano wng tongthung. Hai phano nwng je kok rwmani a kokno nwng narwgwi manai da, maya da, nwng abono 100 bar uansugwi sana nango. Ang kha khaio. Aboni bagwi sana muchungo, tabuk je pahar anchalo ang tini je nugwi naikha, tini oro je 38 constitution no ang guri naimani, kwbangmano jaga jaga o twi le tamo current porjonto se kwrwi. Twi borok nok nok twi rwnai, current rwnai, jotono borok develop khai rwnai no. Buko kunu phan se kwrwi. Current le soginani thak de, twi soginani thak de, current porjonto se kwrwi bongni nogo. Hinkhe amo hai no nugwi borok no tamo hinwi sachinai, borok kunu phan channel no chwng tini door to door camping khailaimani nukha, chwng char pas family le chini Tipra Motha o no jogdan khaikha, chini Tipra Motha no no hamjagwi borok Tipra Motha o no joining rwkha, logi logi no chwng joining bo nakha. Hinkhe aboni bagwi sana muchungo chini tabuk jara BJP o tongkho MLA rok, jara chini kwbangma Tiprasa rok tongkho tabuk, tamo hinai chini Reboti Mohan Tripura songrokno bo ang sana muchungo. Chini Brishaketu sir se MLA tongtwtwi, bo MLA podno yakarwi tini dophani bagwi samung khainani hinwi bo tini Tipra Mothano support khaiwi, Bubagrano support khaiwi ongkhorwi phaimano hinkhe tini 43 Korbukni MLA chini sir Purbo Mohan Tripura, bobo tini MLA tongtwtwi BJP o, BJP no yakarwi MLA pod yakarwi bo tini Tipra Motha o phaimano, Bubagrano support khainani hinwi bo ongkhorwi mano. Hambai, chwng tini 38 Julaibari ni ongwi kaisa door to door camping larwkkha, othocho chwng khalaikha, chwng tamo hwnnai chini Kulsi ADC VC no lagwi and Birendra Nagar no lagwi chwng kwbangma para o gurai laikha, Gongajoi para, nini tamo hwnnai, tarpore Kalimohon para, nini Joykumar para, chwng o tinta para tini cover khlaikha. Chini je Bubagrani dagimung bai, Bubagrani je thansani khorang bai, chwng Tiprasa rok joto thansa wngwi, YTF, TWF and Tipra Motha warriors rok joto sokphaijak o jaga o. Tinini je door to door camping, o jaga o chini 1 theke 150 borok gathering wngjak. Chwng kha khlaio, 38 Julaibari ni ongwi chwng phainai Chongmari o chwng kwbang vote bai kwplai khlai chini Bubagrano chwng uphar rwnai hinwi kha khlaio. Chwng amo hai sal brum brum chini Chongmari ni bwskango chwng program khlainani nangnai. Chini khwna bo chini bike rally already chwng khlainai chini 38 Julaibari ni ongwi chini general area o. Chwng jotono koinai chini o bike rally phai manjak hinwi. Teibo ang chini Tipra Motha warriors rokno koinai chini phainai Chongmari no twi teibo chwng onnano jaga chini je gap tongnai, khlaijakya tongnai door to door camping, o jaga bo chwng door to door camping khainai bai chwng chaitoknai. Tamo hwnba chwng tini chini Bharat bai merger agreement wngmani aske 70 72 bochor pore chini Tiprasa rok je hare komorwi thangni dige thangwi tongo, chini ostitto harai thani dige thangwi tongo, chini ha dopha kwmai thani dige thangwi tongo. Chwng o chini ha dophano larwknani bagwi chwng chini mathai larwkni bagwi chwng joto Tiprasa rok sio je chini ekmatro chwng chini ostitto no larwkni hwnklai chini Greater Tipraland nango. O Greater Tipraland dabi no chwng adai khlainani bagwi chwng Bubagrani khorang bai chwng joto ekota boddo ma wngnai, thansa ma wngnai. Bishes khlai chwng 70% chwng Tiprasa rok thansa wngbaijak. Tei kichu michu oroi poroi wngwi tongo 30% chini jara tamo hwnai nini post ni lube, rang ni lube, jara dophano siniya, dophano hamjakya, aborok kisuta regional party, national party o tongo. Aborok kisuta chini ha dophano jara hamjakya rok, abo hai post no hamjaknai rok. abo hai kisu kisu neta rok tongo. Kintu 70 theke 80% chwng thansa wngjak. Chwng kha khlaio bwskang je chongmari, chini 2023 chongmari, chwng kwbang vote bai sara Tripura rajyo bepi chwng ekok babe chwng chini Tipra Motha sorkar phainai ang kha khlaio. Belai belai hambai.